sahabat Bang Rif, tahu kan zaman sekarang ini teknologi semakin canggih banget, apalagi adanya fitur smart home di rumah. Salah satunya Digitalog, brand dari Paloma yang bisa kalian dapatkan di Mitra Rumah. Jadi tinggal order aja deh. Menggunakan Digitalog dapat meningkatkan sistem keamanan rumah loh. Cara mengontrolnya juga banyak banget, mulai dari PIN number, sidik jari, kartu, sampai kontrol jarak jauh juga bisa. Pokoknya canggih banget. Yuk upgrade sistem keamanan di rumah dengan metode smart home bersama Mitra Rumah. Langsung aja klik link di bio atau ke websitenya di www.mitrarumah.com atau Instagramnya di @mitrarumah_official. Yuk, buruan order!